Nací en 1904 en Figueres, en Cataluña, y desde pequeño supe que era diferente. Mi familia decía que yo era la reencarnación de mi hermano mayor, que murió antes de que yo naciera. Tenía el mismo nombre que él. Esta idea me acompañó toda la vida y me hizo tener mucha imaginación. De niño, no solo quería ser artista, también quería ser cocinero. Siempre me gustó la comida. En 1973 publiqué un libro de cocina muy especial, Les Diners de Gala. El libro tiene 136 recetas, muchas muy extrañas y originales. Yo mismo hice los dibujos del libro. Para mí, la comida, como el arte, era algo mágico y especial. En mi vida no solo pinté cuadros. También hice esculturas, películas, escenarios de teatro, joyas y escribí libros. Trabajé con personas muy famosas, como el director de cine Luis Buñuel, con quien hice la película Un perro andaluz. También trabajé con Alfred Hitchcock y Walt Disney. Mis cuadros son conocidos en todo el mundo. El más famoso es La persistencia de la memoria, donde los relojes parecen derretirse. Otros cuadros importantes son Cisnes que se reflejan como elefantes, La Metamorfosis de Narciso, La Jirafa en llamas y Cristo de San Juan de la Cruz. Me gustaba sorprender y hacer cosas diferentes. Muchas veces decía que ni yo mismo entendía el significado de mis cuadros, porque eran muy profundos. Era una persona muy original y un poco excéntrica. Por ejemplo, Diseñé el logo de los caramelos chupa chups y a veces salía en la televisión con ropa muy rara. Una vez fui a una conferencia vestido de buzo y casi me ahogo, pero la gente pensó que era una broma. Tenía un ocelote como mascota y a veces viajaba con un coche lleno de coliflores, porque para mí la coliflor tenía un significado especial. La persona más importante en mi vida fue Gala, mi esposa y mi musa. Ella fue mi inspiración y mi apoyo hasta su muerte en 1982. Juntos organizábamos fiestas muy originales y divertidas. Los últimos años de mi vida los pasé en Figueres, donde construí el Teatro Museo Dalí, el museo surrealista más grande del mundo. Morí en 1989. Dejé muchos cuadros, ideas y una historia llena de imaginación. Mi vida fue un viaje por los sueños y la creatividad, i y espero que siga inspirando a las personas que quieren soñar. Dziękuję, że towarzyszyłeś mi w tej historii. Jeśli ci się podobało, nie zapomnij dać lajka like i subskrybować kanału. Do zobaczenia w następnej opowieści.